Но Даьла цаӀ веш хиннаб, ши Даьла веш цӀаккха дийца гӀалгӀай хиннабац. Ялсмале йолга ховш хиннаб. Эхь-эздел ялсмале, шоай дегӀамаш дика безам болчарна эхь-эздел дезар ховш хиннаб. Ший мел дола хӀама лакха хиннад. Но эрча хӀамаш долаш нах хиннаб, уж доацаш мишта хул? Ӏовдал нах хиннаб, уж боацаш хилча хулий? Цхьа семья не без урода, оалий? Ну, цхьа хӀама доацаш хилча, 100% берригаш идеально хилча. ЭгӀабаьнна нах хул, тувлабенна нах хул, юхамачабаьнна нах хул, кийбенна нах хул, харцбаьнна нах хул, хӀамаш. Ну, в общем, гӀалгӀай хӀама дийца, лакхий, эздел долаш. Хьалхарча заман гӀалгӀаша хиннад йоах къонахчо. Къонах цхьа юрта волаш, юрт меца мишта я. Я йиш йолаш я юрт меца, цу юрта цхьа къонах вале, йиш яц оалаш. ВаллахӀи, Римаш йоалаеш хиннай. ДӀа ваьхача сагагара дий хьона дийца, Ӏулхьа а даьккхе дий хьона дийца, наха дӀа а дийхке, просто декхаш хиннадац. Хьадийргдарий оаш? Хьадийргдарий? Цун хӀама юха дӀалелаш я. Цун хӀама юха дӀалелаш я. Вокхо юхалургда аьлча хьадала тугаш хиннадац. Но юрт меца юташ хиннаяц. Иштта хиннаб уж дийца, тохаш. А тахан Хьакимова фу йоах? Еррига юрт ялийта йоах сога саго. Например, хӀанз цун философи иштта. А цар философи кхы тайпа хиннай. Къонах юрта вола, юрт меца хила йиш йолаш яц яхац. Вот, хӀамаш,